Nikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio, tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive. Programu imeneyi imakufikani ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Dzina langa ndine Wonder Msisya, khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints. Peace of mind, part of the deal. Kupitirira ndi programu yathu tsopano, ndati ndikuoneseni alendo athu kuchokera ku Grand Paris Hotel mu mzinda wa Mzuzu. Tsopano alendo athu mu programu yathu ya lero ndi bambo Gomeziani Nyasulu amene ndi Chief Executive Officer a Mzuzu City Council. Ndakulandirani bwana Nyasulu. Zikomo kwambiri. Ndithokoze kuti titakupemphani kuti ticheze muno mu mzinda wa Mzuzu mnativomera kutero. You are most welcome ku Mzuzu City. Zikomo kwambiri. Now, Mzuzu City takhala tikumamva kuti ndi mzinda wa green kwambiri, green city Malawi mbuyo monsemo. Kodi tidakalibe pa green pompaja kapena tayamba kusintha makalazi, brown kumathamangira mwina ku kaya ndi red? No, Mzuzu City tikupanga be maintain our brand as a green and green city. Ndinganene kuti pakati pano inde zinthu ziwiri zitatu zinakhala ngati zatisokonekera. Tinakhala ngati zambiri zamba kulowa pansi in terms of kupanga maintain that status of green and green city. Pali zifukwa zake zomwe zinapangisa kuti anthu tifike pa level imeneyo. Komano mukunena kuti mupanga maintain kuti ndinu green ibe chifukwa pena panangovuta. Pamene panavutapo pamene tifuna tifunse kuti padavuta ndi pati, chifukwa kuona mmene mukuchitira manage waste Mzuzu padakali pano samanyasi nyasi simukutolera bwinobwino, anthu angotaya malo osavomerezeka, komanso inunso zikuvutani kutolera nyasi zimezi kuti muzikazika malo amene mmataya nyasi zanu ku Mzuzu. Kotaya kumene mukangani naso ndi anthuso kuntayako kuti yayi sikuyena zikukhala bwanji bambo Nyasulu? Pankhani ya kuti ife tikupanga chani ngati city, amene ndiyambire chifukwa chani ndinakamba kuti zinakhala ngati zasokonekera. Mundivomereza bwino lomwe kuti we are just coming from a political kind of dispensation, if I can say. Pomwe 2019 kumbuyo koseko Mzuzu ndi town imodzi yomwe inakhala ngati it was prone for zinthu ngati ma demonstrations. So kumalo komwe nthawi zambiri kumakhala zipwirikiti ngati zoterozo, ndikovuta kuti aliyense atengepo gawo pa zomwe iye akuyenera kupanga ngati citizen wa mudera. Komanso pakatipo panali ngati kutayana chikhulupiriro pakati pa ifeyo city council ndi ma citizens, kutengera kuti mmene zinthu zinalili pa nthawi imene momwe timakonzekera kukavota, komanso titavota koma kuzafikira pa nthawi yomwe timapanga usher the current government in place. In terms of waste management, yes, we might say we are doing bad. That's what people can ndizomwe anthu akhoza kumanena kuti. Mwina sitikuchita bwino, komano ndikutengera Inu mukhulupirira kuti muchita bwino? Ndikutengera muti anthu atha kunena kuti simukuchita bwino. Inuyo mukakhala m'maofisi mwanumo, inuyo ndi bwana wamkulu, mukuyendesa council ija, mukakhala ndi ma councillors anu, mukakhala ndi ameya anu, mukakhala ndi ma head of departments a maujeni anuwo, ma different departments, mukhutisidwa kuti zinyalala, vuto lothana ndi umve wa mu mzinda wa Mzuzu, mugwira bwino ntchito? Ifeyo ngati city pakali pano tinganene kuti tikuyesesa, singanene kuti tikugwira bwino ntchito kwambiri. Pali zifukwa zomwe zikupangisa, komano ndimangofuna kuti ndiperekenso kachithunzithunzi kuti komwe tikuchokera, tikuchokera kuti pa nkhani ya ukhondo mu town. Ndikunena kuti zaka zambuyozo panali mavuto ochuluka, zinyalala zinalidi paliponse. Komano mu chaka cha 2020 anthu, ma citizens muno mu Mzuzu City akusimikizira kuti zinthu zapanga improve kwambiri, chifukwa kalero mukamadusa pa msewu wathu wopita ku airport, nthawi zambiri pamakhala zinyalala tsiku lina lililonse. Komano panopo mukadusako, you see what I'm saying, that panopo pali clean. Kodi vuto ndi chani? Vuto ndiyo kuti anthu sakuziwa malo otaya zinyalala, kapena inu a city mukulephera kukwanisa kuchita manage waste, kuti waste ndi ambiri kwambiri than capacity yanu? I want to understand what is the problem. Is it an issue of a capacity in terms of you as a council, or it's also a problem with civic education ya ma citizens a Mzuzu kuti how do they manage their waste? Yeah, ndi mbali zonse zonse. Ifeyo ngati council ndife ochepekedwadi in terms of zipangizo zomwe zingativomereze ifeyo kuti tifikire pamalo pena paliponse. Monga ndimukhoza kuzindikira, bwana Msisya, nkhani ya zinyalala, kupanga manage zinyalala, mwina anthu amangochiona kuti chinyalala chili pamalo, komano kuti chinyalala chija chichokepo, ma processes yake amakhala otani? Mwachidule ndingenene kuti ntchito ya zinyalala, it is a capital investment, capital investment in the sense kuti timayenera tigule ma purposefully made ma refuse trucks. Kodi pamenepopo, what is your budget allocation towards waste management? Mukamakhala kuti mukupanga ma budget anu, maybe that would give us a picture kuti are these people serious in terms of how they want to manage their waste, or they are just coming here to do a lip service, which is what we hear kwambiri tikamacheza ndi anthu, makamaka inu amene magwira ntchito kubomako. Muli ndi budget yokwanira kuti mukamachita ma allocations anu, how much is a percentage of waste management resources that you plan how to manage? Yes, mwina tisanafike kumeneko ndipitirize. Ndinanena kuti nkhani ya zinyalala ili mbali ziwiri. Mbali ina ndakamba kale, kumbali kwa ifeyo kuchepekedwa chifukwa choti ndi capital in nature, yomwe ifeyo ndi capacity yathu imene timatolera ndalama sitingakwanise kumagula zimagalimoto komanso ma tractor amene timagwiritsa ntchito kupanga manage zinyalala. Mbali inanso yayikulu kwambiri yomwe imatibwezesa mbuyo ife ngati a city council ndi umwini wa anthu mu mzinda munomo, mu mzinda wa Mzuzu, komanso sikuti ndi Mzuzu yokha, ndi dziko lonse la Malawi, kuti Amalawi sitinachitenge kuti nkhani yosamala malo athu ndi nkhani yoti aliyense ayenera kutengapo gawo. Uwona kuti tili kachikwangwani kuti apapa sipotaya zinyalala, you find that munthu wina akubwera all the way from his house or his premise ndikuzatayirapo dala zinyalala, and in most cases they do that nthawi ya usiku yomwe amadziwa ndithu kuti nthawi inoyo sitingapezepo munthu pa nsewu. So ichichi si an issue yoti nayonso tiyenera tisindike kwambiri pa nkhani ya behavioral change among ma citizens tonse, kuti tizikhala titengepo gawo. Maiko amene timapita tikamasirira kuti ndiokongola kwambiri ma city awo, anthu amene amayambira kutengapo gawo kwambiri amakhala ma citizens. Now, I have some examples in, When we are done with the Problem identification, which is what we do all the time. We are able to identify, iyayi, ife capacity yathu ndiyochepa, iyayi, anthu fe sitikuikonda city yathu, tikuti we must find a solution. What is the solution here, Bwana Nyasulu? What do we need? What has to be done yesterday kuti tithane ndi vuto limeneli? That's a good question. Nakambapo nkhani yayikulu yoti ndi capacity. Ife mwina ndingobwezera bwererako mbuyo pang'ono. The capacity imabwera poti ife ngati ma city councils, ma service onse amene timapereka kwa anthu ndi ma service oti timadalira kukatolera ndalama mu msika kapena mu property rates amene ali mu dera mwathu. Sono tindalama timenezo kuti tibwere ku city ndikutisonkhesa pamodzi kuti tikhale ndithu ndi kuthekera kokwana kuti tingathe kugula zipangizo zonse mokwanira pa nthawi yake, zimativuta. Vuto ndi chani? Ifeyo timakhala Vuto ndi chani? Vuto ndi inuyo kupanga ulesi kukatolera, kapena vuto ndi anthu sakupasani? Ndikufunsa funso ili chifukwa pompano makhansala anu anakuonesani how to collect that money. Anangotuluka siku limodzi kuti, "Ah, I think secretariat simutithandiza, I think mukuchulusa zibwana." Anatuluka ndikukatolera ndalama kwa anthu omwewo amene akuvutani kuti azikupasani ndalama. Mukutani kodi, Anyasulu ndi timu yanu kumeneko? Yes, issue again ndi yomwe tikunena kuti attitude ya anthu towards paying misonkho kwathu kunonso ili pansi kwambiri, chifukwa choti pali zifukwa zambiri. Ndingonena kuti chomwe anthu akulepherera kuti akhale ndi mtima upereka misonkho mwa nthawi yake, aliyense nthawi zambiri akamapereka msonkho amafunitsitsa kuti mpaka na chikwapu chibwere pambuyo, ndi pamene timalipira misonkho nthawi zambiri. So chimodzimodzi nkhani zotolera ndalama mu city ndi nkhani yoti pali mavuto ambiri amene ali associated. Yeah, anthu amadandaula eti mmene mukunenamo kuti mwina anthu ena amadikira kuti mpaka na chikwapu chibwere. Anthu ena ake, they don't see the need of why they must pay, kaya ndi ma market fee, kaya ndi ma city rates, when you are not giving them the service that they expect from their city council. You are not picking up their waste, you are not even maintaining the city roads, malo amene akugulisira, even markets, the few that are in the market. We haven't even started talking about illegal street vending. Ndi anthu amanena kuti, "Why should I pay to the city that is not giving me the service?" Koma when it comes to masalary, singaphonye salary yanu, muyilandira. Koma when it comes to the service, yaye capacity. Why can't you tell all your team kuti mwezi uno akuluakulu sitilandira, tipereka kaye ma service, tikamva kuwawa? I think that's when people would jack up and see kuti no, we have the authority to give a service to the citizens of Mzuzu. Until we do that, people are not going to trust us with their money. Issue ya nkhani imeneyo ya ku misonkho, chifukwa chani tizipereka misonkho? Misonkho is just a statutory obligation imene aliyense amayenera azipereka. Mwina titengerepo mwayi kuwaziwisa kapena kuwaphunzitsa anthu kuti misonkho yomwe imaperekedwa ija ndi makamaka, ndipereke ngati ya ma city rates, imene ija imakhala ndi obligation yoti munthu, as long as you have your property in the city, you are mandated to, and it is not directly attached to a specific service that people might always expect. The challenge yomwe ilipo pakati pa ife ndoti aliyense amasankha service yomwe iyeyo akumayiona kuti service imeneyo ndi yomwe ine ndikuyifuna, ndi yomwe ndingayipange attach ku city rates kapena misonkhoyo ku service yomwe iye munthuyo akufuna. So you find kuti it's not easy kuti you balance up ma needs ya munthu wina aliyense pa nkhani ya maperekedwe a misonkho. Chinanso pa nkhani ya service delivery, kupereka misonkho, pa service delivery timanena kuti pali issue yoti social contract. Nthawi yambiri anthu akhala kuti panga blame kuti ifeyo ngati council sitikukwanisa social contract. But tikamakamba za social contract, sikuti imakhala contract sikhala munthu mmodzi. The social contract is between me and the resident. The resident nayenso has his or her own obligation to meet, and us as a service provider nafenso tili ndi mbali yathu. So ngati anthu awiri ife sitikukumana pakati, nde imakhala kuti service delivery ikupanga suffer, and nthawi zambiri imakhala. Nkhani imeneyo imakhala ngati is a chicken and egg. And mwakambapo nkhani ya kuti masalary sangaphonye. Inde, masalary sangaphonye, komano zikativuta amaphonya. Priority timayika ku service, salaries imabwera pambuyo. Zoona zimezi anthu akutioneratu apa. National television, kuti the salaries have delayed because we've prioritized service delivery. Right, yes. Right now we have delayed the paying salaries because we want to prioritize the resources to kuzinyalala ndi ma key essential services amene ifeyo timapereka. Now, ndi chani chimene anapanga makhansala chimene mukhoza kuphunzirapo inuyo nkumanena kuti, no, as secretariat I think itaphunzirapo? Because I believe they were doing that out of frustrations, kuti why is it that our secretariat is maybe failing to collect ma revenue imene ali nayo kwa anthu, anthu sakutilipira? I don't think kuti you're expecting them to be doing that continuously. If there were lessons that you've learned, what are they and how do you plan to use them going forward kuti muzikhala ndi ndalama zopangira maservice mu city ya Mzuzu? Choyambirira chachikulu chomwe taphunzirapo pa kampeni yomwe tikupangabe mpaka pano ndi makhansala ndi chinthu chimodzi, kuti political support ndi chinthu chofunikira kwambiri pa ma service delivery onse. Anthu ambiri amatiuza ndithu momwe timadusamo kunena kuti tikukupasani ndalamazo chifukwa chakuti mwabwera ndi makhansala, koma mukanabwera nokha sitikanakutere, sitikanakupasani ndalama zimenezo, chomwe chikupereka chithunzithunzi kuti Munafuna kufunsa ti chifukwa chani tikanabwera tokha simunakatipasa? Is not the issue of trust yomwe ija, kuti are these people, can they be trusted with our funds? Akuneneratu apapa kuti tikupasani ndalamazi chifukwa mwabwera ndi makhansala, kusonyeza kuti mwina mwake pena pake pali disconnect between the council ndi ma residents a mu mzinda. Nkhani yayikulu ndoti mumadziwa kuti dziko limayendesedwa ndi anthu andale. Chomwe munthu andale wanena chimakhala ndi impact yayikulu kwambiri andinso chimapita patali. Ndeno kuyankhula kumeneko ife timaona ngati kuti that's the political will yomwe timafuna always kuti tizikhala nayo. Imaonesanso kuti ngati ifeyo ndi our political arm tikugwirira ntchito limodzi, anthu aja amakhala ndi chikhulupiriro mwa ife ndipo amakhala ndi chidwi kuti apereke ndithu moyenera ma service. Koma akamaona kuti ngati mwina pangati pali kusemphana zina ndi zina, anthu amaona ngati kuti ndi mwayi woti iwo akhoza kupanga zomwe akufuna, osati kuti azipereka ma service, ma fees ku council, kuti ifeyo ma fees amene aja tithandizire kupereka ma service ku dera kwa kumeneko. Tikukumva ndikuyankhula chonchi, zikuoneseratu kuti mavuto azachuma alipo kumeneko, because pano masalary simunalandire kale, kuti date chani kaya, komano mwadusa ndithu masiku olandira salary. Kumva ngongole zanu, I think ndi council so tili ndi ngongole zitalizitali kwambiri. Your debts are skyrocketing. I don't know whether you're even going to manage them. Komano nde mazamva kuti iya ya council atengana ali ku Nkhata Bay akachita zokambirana ngati council. Anthu kumati, ah, gentlemen, are we serious? We are struggling like this and then we decide kutengana chigulu chonse tini makhansala zanu ndi mameya anu teni ku ujeni ku Nkhata Bay, tikakhale mphepete mwa madzi, tizikachita zokambirana za mavuto achuma ku Mzuzu. Pamenepopo bwana Nyasulu, tenti ndinezoona. No, Are we serious? Yes, we are serious. I think mwina anthu chomwe timaonako ndiyoti pa anthu achoka pamalo apita ku nyanja, then kuti apita kukanjoya, which is a mistake. Ni mistake chifukwa chani? Nthawi zambiri mukamakambirana, organization iliyonse imakhala ndi nthawi yomwe imafuna kuti ikhale pambali kuti Kodi pambali ndi kunyanja kokha imenezo? This is what I get as a response to so many. Your institution is struggling, for crying help loud. How then do you pick each other to say tikufuna tikakambirane pambali? You mean mu Mzuzu munomo mulibe malo kuti titha kukhala pambali kumakambirana mu Mzuzu mo munomo, because we don't have the luxury of spending the money that we don't even have? Yes. Yeah, because pambali there are twofold. When you are within Mzuzu, when they know that I'm here at Grand Palace today, Definitely people, anyone who wants me will come. Why Yeah. don't you tell your secretary or whosoever, your PA, to say not to be disturbed? You don't care who is going to come because you know by spending more money from the empty coffers. Like, how do you come back and tell people to say kuti we are struggling, and yet people, they are seeing you kuti okay, these people wanted to concentrate in? I fail to understand how you can justify kuti concentration only comes when you're looking at the lake. Bwana Nyasulu, tiye tivomereze apapa kuti ni ngongole zathu momwe zilili panopa, it doesn't allow us, it doesn't reflect well on us kumatengana kumakakambirana kunyanja, not once, twice. No, ineyo imeneyo still ndi kanabe chifukwa not necessarily kuti kuzipanga defend ifeyo ngati council. Anthu mukamayenda, chilichonse chimayenera kukhala ndi nthawi inake where you need to spend your time to reflect and then to project yourself in terms of kuti mukupita kuti, komanso you need a quality time that you need At what cost? At what cost do you need that? At even a cost that you can't afford. You mentioned about the issue of kuti mwina muno muMzuzu muno mulibe malo oti tingakhale pambali. Nkhani yayikulu imakhala accessibility, kuti aliyense amene ndanena kale amafuna ma service athu, not me by me, but all the major service providers within the city management, including our council members. They can easily follow us where we are, and eventually we get distracted. So that's why at times it's important that as an institution you muchoke ndithu pamalo pamene to be away from the noise, kuti mukhale ndi nthawi younguza bwinobwino kuti kodi mavuto amene timakumana nawo ndi mavuto amachokera pati, chifukwa kunoko takhala tikupangapo ndithu kuti ma meetings ena kupangira konkuno mu ma facilities within Mzuzu, komano taona kuti ma distractions amakhalabe Koma for ochuluka. me it reflects on poor planning of ma meetings anu. Fa alipo ma meetings ena or even bwana amatha kukhala pa office pompo nkunena kuti alipo, koma lero sakukumana ni munthu chifukwa choti ali ma meeting okuti sangasokonezedwe. But for us to keep on saying kuti no, we running away from our distractions as the city, then we are going to spend money that we don't even have kukakambirana zinthu that we will not even implement just because we wanted a bit of consultation. Come on, bwana Nyasulu, help me here. I'm having problems justifying or No, help you. I really want to sympathize with you, but hey, give me something, please. Yes, chinthu china chomwe anthu timayenera tizindikire, organization set up mmene ilili council ndi mmene ilili Times Group, for instance, there is completely different in terms of our approach to service. I'll give a simple example. Kuti for me to meet the chief editor in your company, I need to follow several processes. But for us, the chief executive is exposed at any time. And you can't say no, panopo sindifuna ndikumane ndi anthu, ndili busy, koma they know for sure kuti you are pa Grand Palace. Then that also in terms of public relations, ndekuti we are not also doing good kuti tikumukanira munthu kuti tikumane naye, and yet ifeyo ndife anyamata aganyu a anthu amene aja. Koma don't you evaluate what is it that they want to say? Because if you allow people to continue distracting you, even if you're in Salima, even if you're in Nkhata Bay, they can drive. It's about 1 hour drive. They'll follow you there to No, it's to not. disturb. It's not. We are servicing anybody in the city, a very poor person from the market and from the community who cannot even afford to drive to get to maybe like Nkhata Bay just to make a follow-up on issues which that are hindering them. Ndeno sitinganene kuti aliyense angakwanise kumatisatira, komano nkhani yayikulu ndiyomwe tiyena tizindikire kwambiri ndi nkhani yomwe yoti kodi ifeyo ngati council ntchito yathu yayikulu ndi chani? Timatumikira ndani? Ndiye ngati timatumikira munthuyo, pamafunika kuti tizipanga relate nayo motani. Ndi chifukwa chake musiyanisa kuti ifeyo ndi mmene alili ma organizations ena timagwirabe ntchito mosiyana. Ine sindingapereke chikhomo kuti. Anthu asakumane ndi ine ngati chief executive mwachisawawa, kapena anthu asabwere ku office kwanga without notice. That cannot happen for us because we are a public service provider and we are serving the very same people, so we can't create those kind of limitations. So at times that's why we timayesesa kuti at least, I think at this point in time we need really some critical thoughts and critical analysis ma issues amene tili nawo. And the other important thing that we also need to appreciate, Bwana Wanda, is yes, in munthu ukamagwira ntchito ndizofunika kuti at times to have to get into a different environment. Chinthu choti ukamapanga pamalo pamodzi Kodi pamodzi, pali chizungu chija timati ine bwana timati monotony. Ine bwana Nyasulu, eti ine sindikukana zokuti anthu azipita ku nyanja kukakambirana zinthu za serious atatsekerana mchipinda chomata. Koma anthu wanda malusi, ndalama mwachita kuvutikira kuti muyipeze, malo mukuti we should put it into something that people would appreciate, then anthu aja kutengana kumapita. Zonse zimene mukunena papazi ndi zofunikira, komano the question is, at what cost? Is it something that we can afford when we look at our debts, when we look at how we are struggling financially? Kodi zingathandize? Chimozimozi kuti will you stop servicing? Because that meeting, the meeting that we had, they were anali ngati ndi part ya service. Panopo tili ndi mavuto, komano we look at ma priority issues. Why should people fail to value kufunikira kwa planning? Because that meeting was kukapanga plan for the city. So I guess kuti mukhale ndi ma service abwino muyenera kukhala ndi better planning sessions. So ndi chifukwa chake timanena kuti nthawi zambiri anthu timangoyang'anako what follows, kuti anapita ku nyanjako. Ndanena kale, yeah, I'm a public health by profession myself. In public health timapanga value kuti munthu you need to live to get into ma environment yoti when you move from one point kukafika kwina, your minds get imakhala refreshed and you think even critical. And iso chinanso chachikulu, anthu tikumbukire, inunso mwapangapo experience in a normal life setting. Ukakhala kuti uli konkuno kwathu ku Malawi kuno, you might think mmene umaganizira uli ku Malawi kuno, but when you travel out and you stay there, umaona, now you reflect back. I think you and me are not going to agree on this issue because ineyo I'm not disputing the fact that you need a change of environment to concentrate, but I am saying kuti kodi does it make sense kuti munthu ulibe ndalama nde ukukakamira ukapanga zinthu that are going to cost you more money than just using that money that you're taking, chigulu cha anthu kupita kukakhala ku ujeni, ku nyanja, muti mukapanga maplani, muti mungotenga ndalama zimenezo mukakokolole nyasi zimene zimakhala pa chiwanjapo pamenepopo? Pamene ineyo sindikumvesesa the reasoning and justification, but we'll leave it there. You're watching Times Exclusive on Times Television, TTV, and my guest in today's edition of the program is Mr. Gomezgani Nyasulu, who is the Chief Executive Officer of Mzuzu City Council. The program is brought to you courtesy of Rainbow Paints. Don't go anywhere. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3? 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back. You're watching Times Exclusive from Mzuzu Grand Palace Hotel. My guest in today's edition of the program is Mr. Gomezgani Nyasulu, who is the CEO of Mzuzu City Council. And the program is brought to you courtesy of Rainbow Paints. Welcome back, Bwana Nyasulu. Thank you very much. Bwana, nkhani yothana ndi mavenda kugulisa malo osavomerezeka ndi vuto lokuti timaliona m'ma city onse. Blantyre ali ndi vuto lomweli, ku Mzuzu talionanso vutoli, ku Lilongwe vuto lake ndi limeneli, ku Zomba. Kodi ngati makhansolo simunayambe mwafuna kukhala pansi limodzi nonse nkufunsana nzeru, kodi akuluakulu, vuto limene tingathane bwanji? And why is it that zimavuta? Kuli msika uko, free market, pano mwina 7 years down the line chimangidwireni mulibe mwanthu, anthu akukakamira kumakhala malo amene akukhala osavomerezeka. Vuto ndi chani, bwana Nyasulu? Zikomo kwambiri. Nkhani ya illegal vending ndi nkhani yofunika kwambiri pa nkhani ya chitukuko mu ziko muno. Nkhani ya illegal vending ndi nkhani yoti ili so ili complicated kwambiri, complicated pa nkhani zingapo. Mwina ndiyambe kuyankha kuti nanga tonse ma city sitinakhale pasi kuona kuti tingapange chani? Anthu fe timakhala tikukumana, komano tikamamapanga analyze nkhani za illegal vending, zonse ma issues ake amagwera, amakhala pa gwero limodzi, kuti ifeyo timachepekedwa kuti tipange, tithane nawo mchitidwe umene wa illegal vending. Pali Machepekedwa chani? zifukwa zingapo zomwe zimapangisa kuti illegal vending izichitika. Choyambira chachikulu, ndiyambire cha positive, kuti nkhani yayikulu imakhalanso kuti mwina azinzathu ambiri amene amapanga illegal vending amakhala kuti alibe ma business okhazikika kwenikweni. Ndi anthu aja amatha kungo, mwina wangopeza 1000 kwacha lerolo, ndikukaoda nthochi, then akufuna agulisepo apezepo ka profit, then agule mwina makope kwa anthu. How is that post, mwana, kuti tiyambe ndi positive, munthu wakhala malo osavomerezeka? Yeah, ndikunenapo in terms of munthu Kapezedwe kake ndo kapezedwe kake ndikochepa, ndi akufuna kuti atisinayeso apasedwe mwayi. Ndi anthu oti sangakwanise kumakakhala stationed mu msika. Anthu amenewa ndanena kuti is positive chifukwa chokuti imatipasanso chithunzithunzi ifeyo ngati dziko, kuti timafunika kuti tiapangire ma special programs anthu ngati amenewa, kuti nawonso tiapange empower, kuti mwina mwake azikhala ndi ma business okhazikika. Nkhani ina ya illegal vending ikumavuta kwambiri na ifeyo timayiona kwambiri kuti ndinene kuti it has political Mukhangati mukusisitika, mukuopa kuti munene zifukwa zenizeni. Ngati nkhani ili ya ndale, bwanji mukuvutika, bwana Nyasulu, kuti munene kuti ili ndi political connotation somewhere? Kuopa kuti mwina kanchereka ina katha ukalata? Yes. Tinene, let's call a spade a spade. If we have to find a solution, then we must be able to identify the problems and say kuti this problem can be solved with this solution. Ya, ndimakamba zimeneyo kuti mmene mwananenera kuti nkhani ndiyoti ma cities monse ndi vuto ndi limodzi, ndekuti chimenechi china chitipase chithunzithunzi ifeyo ngati dziko kuti kodi chifukwa chani ma cities onse. Ikanakhala kuti ndi vuto ya ku Mzuzu kokha, nde tikananena kuti Mzuzu City Council ikulephera, kapena ku Blantyre kokha, nde kuti tikananena ku Blantyre City ikulephera. Komano ngati ma cities onse tikukumana ndi situation imodzi masiku aliwonse, kumathamangisana nawo, ndekuti pali chinthu china chake chomwe chikusoweka. Ifeyo ngati ma technicians, timaona kuti chikufunika kwakukulu ndi political will kwambiri kuchoka kwa head of state. Mukuona ngati anakakuthandizani bwanji? Iyolo ndi funso labwino kwambiri. Chilichonse chomwe alamula a president, nthawi zambiri aliyense amachitenga. So zikusoweka president kuti abwere pa podium anene kuti ma vendors nonse pitani m'misika imene tidamanga kuti muzigulisira amenemo, aliyense amene sasatira izi amukwapula? Mwachitsanzo. Maganizo athu mmene timapangira analyze nkhani yonseyi yagona pamenepo, chifukwa china pa nkhani ya ma illegal vending imavuta ndoti ndi enforcement. Pa enforcement, ife ngati ma city councils tilibe pa enforcement system yathu like a police tilibe, like kumaiko anzathu amati ma municipal yeah, municipal police. Ama metro municipal police, police. We tilibe. Of course, pakati pano we are working on malamulo kuti mwina tingakhazikise kuti boma litivomereze kuti tikhoza kumakhazikisa ma municipal police, kuti mwina ndi imwene ikhale njira imodzi yoti ikhoza kumatithandizira kupanga enforce. Pa nkhani ya mwina musanapitirire pa nkhani. Iya, ndanena nkhani imene deliberate chifukwa choti mundifunsa kuti nanga pa enforcement siti muli ndi apolisi? Apolisi, the challenge yomwe ilipo ndiyoti amalandira instruction from above. Now apolisi, they are not directly reporting to us as a council, so chomwe chikutanthauza ndiyoti for iwo kuti agwirepo ntchito yawo ndekuti alandira instruction. Ndikupasani chitsanzo cha nthawi yomwe timapanga enforce za COVID, ma COVID measures. There was just a statement from the president and the police officers took their role on enforcement. Pamene popo nde sindikumvesesa bwino. Kodi polisi sachita enforce ma bylaws? Because you as ma city councils muli ndi ma bylaws. Yes. Police is to enforce the law. Do they choose which law they want to enforce, and which one they shouldn't? Because if bylaws are laws, in any case they are, then the police, you should be able to be talking to the Inspector General of Police to say, "Look, here is our problem. These people are breaking this law. We want your help," without you having probably to hire them, which is, I think, where you're going to drive this to say they are very expensive to hire them on daily basis, because I've heard figures of council saying, "This is how much we are paying to police every day," which is unsustainable. No council is going to sustain that. But why should the police not come and enforce the bylaws? Maybe that question akhoza kuyankha bwino ndi eni ake. Tiyafunsa, koma inuyo mukuona Komano nkuona kwanu. Ifeyo mukuona kwathu ndija ndimanena kuti constitution ya Malawi inapasa mandate kuti ntchito ya polisi Malawi izikulandira law instruction from above. Nkhani Do you imene engage the above? In this case, maybe let's not even talk the president, the Inspector General of Police. Do you engage him and say, "Look, as councils, here is the problem. We are having people that are breaking the law"? We have engaged them on several, takumana nawo ndithu mu ma occasions angapo. Nthawi zambiri iwowo amatipasa chilimbikiso kuti tiya panga deploy anyamata athu. Pa nkhani ya ma bylaws, mwina tisanayiwale, ma bylaws alipo and nawonso ali ndi udindo wopanga enforce ma bylaws, komano chimavuta ndichoti nanga sinawonso ali ndi schedule yawo ya ntchito, pomwe pamazabwera kufuna mwina ngati tima allowance, imakhala kuti iwo they have their own schedule of ma operations awo. But when allowance is involved, that schedule disappears. All of a sudden, they are available to do the work. No, I can't, I think in there we are in a very awkward situation here, where we have the police that must help you to enforce the law, including the bylaws. They are not available because they have their own schedules. But when the allowance is involved, all of a sudden, they are available to do the work. Yeah, that one I cannot answer on their behalf. Tiyisatira ndi apolisi kuti tione kuti what is happening. But now, what mwanena So nkhaniso ya ma illegal vending imavutanso kwambiri ndi nkhani yoti anthu anangozoloweranso kuti kusaopa malamulo kwathu kuno. Mundivomereza kuti ngati a president anachitenga chinthu chimenechi kuti ngati chikhale chinthu chimodzi choti tichilimbikitse kwambiri, kuti aliyense m'Malawi muno akhale munthu wopa lamulo, ndi chinthu chimodzi chomwe chikumatibwezeresanso mbuyo kapena chimatipasanso chipsinjo kuti zinthu ngati zinazi zizipangika, chifukwa choti munthu asanayambe bizinesi iliyonse amayenera choyambirira afike kaye ku council, timpase malo omwe angakapange ku business, timpasenso ndondomeko yonse. Komano timapeza kuti anthu angoyamba business asanafike ku ofesi. Nde tikumakhala ngati tikumathamangisana thamangisana, chomwe sichikhala chinthu cha dongosolo. Pamene So, ikundipasa nkhawa nkhaniyi ndiyokuti kodi ku mavenda afika mpaka napofuna kuti president wakhala kunena kuti tisamangodikira chilichonse kuti yeyo azitiuza kuti ana anga avala chani kunyumba. Kodi mavenda afika pokuti we can't handle them, we really need the president to tell them what to do, when we have people that have been mandated with authorities to make sure kuti everybody abides by the law? Ine I cannot just wake up one day ndikamanga nyumba yanga mphepete mwa msewu. Why are vendors so, becoming so so powerful that it requires the president's intervention? That's why ifeso nafeso ngati ma authorities timayima mutu kuti ndi chifukwa chani anthu safuna kutenga gawo kupereka malamulo, kuopa chomwe mwakhazikisa, chifukwa timayembekezera kuti anthu amene ali responsive to dziko lawo amayenera kuti chomwe chikanenedwa aliyense azichisatira. Tayendapo maiko angapo komwe munthu citizen yekha ndi amene amakhalanso ndi udindo wopanganso polisi nzake. Pamakhala mantha, bwana Nyasulo, kuti iye tikakakhala munsika anthu sazitigula. Is that fear founded, kuti munthu anthu oti ati agwirizana onse kugulisa malonda ndikukakhala munsika, anthu ogula sangasatire anthu akunsika? Awowo ndi maganizo amene nawonso ma vendors athu anachikhazikisa mu mtima kuti amafuna kuti tigulise malonda kumpasa ngati akumupasa munthu. Komano ndi chimodzimodzi zimene timapitira ku Shoprite. Shoprite sinanyamulepo katundu wawo Amatisatira ndikubwereza m'manyumba. Kusatira m'manyumba. Mafamasiyo, mankhwala Mafamasi, amatisatira nawo. Samatisatira nawo, timachita kupita. Anzathu amene amamwa mowa, sikuti anthu ogulisa mowa amachita kuyenda nawo Ma ma street. locations kuti tigulisa mowa, but people follow where there is. Now that logic, that logic, where do we miss it so that any other business it follows this, but when it comes to vending, then it's a different ball game altogether, where they think the only way they can sell is by the road? By the road. Malo opsa kuti if anything happens, they're putting their lives at danger. Tikamakhota M1 apapa kuti kupita kuKaronga uku It's dangerous, pakona, very dangerous. They're sitting very, very close to the road. Kwina ndikuphedi uku kumanena kuti God forbid if something was to happen here, do they care? Do you sit down with them kumapanga point out all these issues? No, in terms of kukhala nawo pansi, and timakhala nawo pansi moti zulozuloli, last week tinali ndi stakeholders meeting. Tinaonanso kuti kodi ndi chifukwa chani tikukumanabe ndi vuto limeneli, tikumathamangisana koma zikupitirirabe. Nde tinayifuna kuti tiyambe kuitenga in a dialogue, some sort of. So we had ma stakeholders onse amene timaona kuti awawa akukhuzidwa pa nkhani imeneyi, ndikukhala pasi, ndikusinkhasinkha, ndikuona kuti tingapange bwanji. Zulo tinali ndi awareness campaign, timazungulira mtown yonseyi, yomwe inasogozedwa ndi His Worship the Mayor, Councillor Kondwani Brian Nyasulu, kuti tipereke uthenga, kuti positive message, kuti akuluakulu, mukamapanga malonda pamalo olakwika, nde kuti ife ngati council timalephera kuti tikufikireni mokwanira. Chabwino, iyi nkhani ya mavendayi ikuoneka kuti ndi itha kutenga program yonse. I hope you find solutions to solve this problem once and for all. Good luck. Tipeza limodzi. Chabwino. Tipeze limodzi. Now, ndalama za COVID 6.2 billion, atachitidwa audit adapezeka kuti ma controlling officers adayimisidwa ntchito ponena kuti ntchito yawo sadayigwire bwino. Munali mmodzi mwa anthu amenewo amene mudapita kaye ku nyumba kuti kodi apa mmawerengera bwanji ndalamazi? Kodi mmatani nazo ndalama zathu, bwana Nyasulu? I want to understand, what were you doing with the COVID funds that ended up kuti mwasamwa nazo mpana kumasanza chonchicha? Yeah, ifeyo ngati ma controlling officers tinayimisidwa chifukwa choti tinali like overall ma controlling officer. Simachita bwino control anzanu amene amagwisa ntchito ndalamazi? Iyayi, ndisanene zimenezo, komano ndinganene kuti choyambirira chomwe tinayimisidwira ndiyoti panali kuganizira. Kuti ndalama zinagwiritsidwa molakwika ndi Inu ma council. inu munagwisa bwinobwino, simuna? Ifeyo tinagwiritsa ntchito bwino. Kunkamveka mafigures kuti mwamagula mabhaketi ma 6000, anthu nkumati mpaka nati Ayi. Mavenda akakubwezerani mabhaketi anu. Ayi. Masache ena ati mukagula Ayi. 80 kwacha, 800 Ayi, sache za COVID. Zamasachezo sizinali, zamabhaketi sizinali kwathu ku Mzuzu City. Ifeyo zathu zonse ndi chikhulupiriro, zonse zinali zabwinobwino zomwe tinapanga. Zinali zabwinobwino, nanga Komano anakuyimisana? Nkhaniyo kuyimisana, anayimisa kuti angopereka mpata kuti afufuze independently, kuti nanga si ikanakhala kuti ifeyo tili maofesi akufufuza, anthu akhoza kuona ngati kuti we can interfere ma processes amene aja. So kuyimisa kuja sikuti chinali ngati kuti atipeza ndi mlandu, komano kunali kuti okay, inuyo ngati ma controlling officer takhalani kaye pambali tifufuze bwinobwino kuti zonse zinali bwino. Nde atagwira ntchito yonseyi, chifukwa chake anaona kuti I think zinthuzi zikufunika kuti anthuwa sana lakwe kwenikweni kuti Kwenikweni? Sanalakwe kuti tinganene kuti Simunalakwe kwenikweni. Sitinalakwe kuti Munatengako zina pang'ono, koma simunalakwe kwenikweni. Ndalama zinagwiritsidwa ntchito mmene zimayenera zigwiritsidwe. Mzuzu padakali pano ilibe mulandu wina uliwonse, Mzuzu City Council, yokhuza ndalama za COVID, kapena pali zina zimene mwalangizidwa kuti musamapange chonchi, musamatere? I just want to know out of interest. Palibepo inuyo pena pake pamene akuwuzani kuti apapapa osamapanga chonchi, anyamata anu mupanga bwanji? Yeah, zilipo pawiri pomwe anatilangiza kuti musapange, komano ndizoti ifeyo still ngati city council sinakhutire ndi chilangizo chomwe tinapasidwa, chifukwa choti ifeyo tinagwirisa ntchito ndalamazo pa ntchito yomwe we were mandated kuti tipange. Who mandated you? The government The itself. Task force? Yes. Okay. Because chomwe chimachitika, bwana Tsisha, ndiyoti tisanalandire ndalama zija anatipempha kuti tipereke mabudget. Titapereka mabudget, ma activities onse amene ife tinapereka ndiomwe iwo anativomereza ndikutipasa ndalama. So ife timapanga implement mabudget aja. Kenaka ndikubwera maza kuchitani 40 Yeah. for doing what was where was inuyo The mukakhala? assumption was, ndikupasani chisanzo chimodzi, ngati kwa ife ku Mzuzu, nkhani yomwe tinayimbidwa nayo mlandu ndiyoti ifeyo anatilangiza kuti tisapangenso. Panali mphekesera zoti tikhoza kukhala ndi lockdown, and komanso panalinso initiative yoti tipange decongest misika yathu yonse. Ndipo pakupanga initiative imeneyi timanena kuti pakufunika kuti mmalokesheni monse tikhazikise tima satellite misika toti anthu ngati kuli lockdown anthu asachite kuvutika kukapeza zakudya. Ngati ku lockdown kulibe komabe COVID ili pakati pa ife, anthube still mo asakhale mothinikana, chifukwa mukapita ku Central Market kwathu kuja mukaona kuti anthu ndi othinikana kwambiri. Ndeno panali initiative yoti tiye tipange misika ya mbalimbali yomwe anthu akhoza kupanga zimenezo. Ife poona misika imeneyi tinaona kuti ikusoweka zinthu zina, ndi kuchepekedwa kwa ndalama kwathu ngati council tinaona kuti tidikire titolere ndalama yathu ya musika ndikuti tikakonze kumene kuja izititengera nthawi, ndikuti sitipanganso achieve kuti tipange decongest misika. Ndiye tinatengapo kandalama pang'ono ndi Ka COVID kaja. Ndalama imene jesu inalinso budget, sikuti tinangotenga. Oh, it was part of a budget. Yes, it So kutenga pang'onopo mmatenga kukachitira ku budget. The right activity. Exactly. Which was Ifeyo timaganiza kuti it's right. Koma akuwuzani kuti sizinali choncho. Ifeyo as according to PAC anatiuza kuti ayi, simunayenera muutero. COVID. Okay. COVID idakali pakati pathu, so the funds will continue to come. Muli nako kapena mwayambano kuopa kodi ndalama zimene zizichita handle bwanji? Because mmene mukundiwuzira apa, it appears kuti you did the right thing, but you were still penalized for doing the right thing. Now COVID is still among us, the funds are still available kuti tigwise ntchito za COVID. Muopa? Sitikuopa. Mugwirabe inuyo, si kuti iyaya controlling officer inu simamva? Last time we warned you against this, now you've done that. I think maybe inuyo simukukwanirisa. No, sitiopa chifukwa choti ni ntchito yomwe ifeyo tinalembera. And tilipo kuti tigwire ntchito yomwe ilipo. Ndeno tikaopa, nanga agwira ntchito ndani? Chomwe chifunika kwambiri ndiwoti tiyenera tingosatira ma procedures onse amene angatipatsewo. Pakati pano ifenso tinapempha kwa anzathu ku Parliament kuti mwina pali zinthu zina muzitiunikira msanga, kuti tisakhale ngati kuti tikafika pa point ina ndi pamene tizaone ngati kuti wina walakwisa pomwe munthu wapanga chinthu chabwinobwino. Ndithu. Zinyengo zikuchuluka mdziko lathu lino, people akumaluza trust even ma institutions amene akuyenera kuti aziunika ma process kuti akuyenda bwanji. Iya, ndinganene kuti ife timakhulupirira kuti ma systems amene boma lakhazikisa ni ma system amene ayenera ku amapanga zomwe zimayenera zichitidwe. Ndi chifukwa chake ifeyo ngati a council tikamapanga zinthu zathu timayenera tisatire ndondomeko yonse, sitimayenera tidumphe step ina iliyonse. Corruption is a complex issue yoti sindingakwanise kuifotokoza kuti kodi chikuchitika chani kuti kapena pamakhala ma corruptions pena pa izozo sindingakwanise kuzifotokoza chifukwa choti corruption nthawi zambiri sikuti imachitika umabwera poyera, amapanga mwina ndi anthu awiri akugwirizana kwina kwake. So that cannot even come to me as a controlling officer to say, "Hey, bwana chief executive, tifuna tipange corruption ya yopeza contract apapa." So zimenezi mwina zikuzochitika, but not. But for me, my role was just to review the process. Was the process followed? Yes. And your answer is yes to Yes. that. Mumati mukaona ntchito yanuyi, mmene muli ngati mzinda, mmene mufuna mutakafika, mwina mwachidule nkumafunsa kuti kodi masomphenya anu pamene muli pa udindo umenewu ngotani? Zikoma kwambiri. Masomphenya alipo ambiri, komano pa mkumano wathu uno mwina tingopangapo focus kwambiri pa zinthu zazikulu ziwiri. Choyambirira ndi ifeyo ngati Mzuzu City Council tinaona kuti ubale wathu ndi anthu nthawi zina umakhala ngati umasokonekera sokonekera. So masomphenya athu ndo tikufuna kuti tilimbikitse kwambiri ubale wathu pakati pa ifeyo ndi anthu amene timatumikira. Ubale wathu wotani? Pa Chizungu timati corporate image. We want corporate governance issues. Mmenemo tikufuna kuti zinthu zathu zambiri tizipanga poyera, tizitha kuwaunikira anthu zomwe tikupanga komanso mmene tatolera ndalama komanso komwe tikupita in terms of ma service delivery. Timaona kuti nthawi zambiri anthu kukhala ndi mistrust kwa ifeyo kumakhala kuti kusowa information pakati pa ife ndiwo. So zinthu zimene zomwe ifeyo tikulimbikisa kwambiri. Komanso chinthu china chachikulu ndi nkhani ya financing systems ya ma operations athu. Nthawi zambiri timalephera kufikira ma services athu chifukwa choti takhazikika kwambiri pa njira zomwe timati za traditional, matoleredwe athu a ndalama. Timangodalira njira zomwe zomwezo, kupita kunsika, kupita ku ma city rates. Komano panopo ngati city council, ifeyo panopo tikufuna tiyende kufika pa gawo lina kuti tione ma sustainable financing systems amene tingakhazikise ndiotani. Chachikulu kwambiri panopo we are moving towards investing. Tikufuna kuti ife ngati city council tikhale ndi ma investment amene azitibweresera ma resources mopitirira komanso mosadukiza dukiza. Tili ndi list ya ma projects amene panopo tikupanga, tikugwira nawo, tikupanga kuti tikulemba ti ma proposal kuti tipeze ma partners amene tingagwire limodzi kuti tipange tikhale ndi zinthu zimenezo. Mwachidule kwambiri tinganenepo choyamba ndi Central Market ija. Panopo tikukambirana ndi Anico Holdings kuti tisunthepo msika uja, chifukwa mukhoza kundivomereza kuti uli pakati pa town. Tikufuna tiusunthe kuti pamene paja pakhale. Modern facilities that is befitting pakati pa town. Komanso tikufuna kuti timange malo oti ma buses onse, ma coach onse amene amatuluka kapena kulowa mu Mzuzu muno azifikira, azikhala pamalo pamodzi, timati ma coach terminals. Nde tinu ngati timene tikufuna kuti tipeze partner, tigwirane manja kuti tipange zinthu zimenezi zikhazikike. Tili ndi chikhulupiriro zinthu ngati zimenezi ndi zomwe zizitipasa ifeyo chilimbikiso kuti ndalama tizikhala nazo pafupi pafupi than kudikira kunsika kuti atipase ndalama. Timapanga value ndalama zomwe timatolera kunsika, komano zimafunika ma sustainable solutions. Tilinso ndi Freedom Square Market, which is popularly known as Mataifa Market. Imeneja ife tifuna tipange upgrade into four stories kuti tipange accommodate ma business ena within the same. Tifuna kuti tipeze investor amene akhoza kukhala ndi chidwi to partner with us so that we provide enough space and at the same time we increase our revenue base. Chabwino, malingana ndi nthawi, bwana Nyasulu, tisiyire pomwepa, koma tisanapite ndikupaseni mpata muyankhule mawu anu akukhosi. Ndiye kuli anthu akumzuzu aluko, then kuli Amalawi ena even kunja kwa dziko lino amene akutionera, mabwana akuluakulu amene mwina simmatha kuwayankhulaja ku ujeni ku Capitol Hill, akutimvera, akutionera. Uthenga wawo ndi wotani, bwana Nyasulu, mukuyankhula mukuyang'ana uko ku kamera imeneyo? Iyayi, uthenga waukulu kwambiri omwe ndingapereke panopo ndi oti wanu pa nkhani ya ma service delivery, ndi yomwe nthawi zambiri anthu akhala kuti panga fault kwambiri ngati ma city councils kuti sitikwanisa kupereka ma service. Komano timafuna tingosindika kuti nkhani ya ma service delivery nayonso ili ndi magawo angapo. Ma services ambiri, the challenge yomwe imakhalapo ndoti ma services anagawikana kwambiri among ma departments aboma amene nthawi zambiri kulumikizana kumativuta. Komano chinthu chilichonse chikazalakwika, anthu amayang'ana city council kuti namene yalakwisa. Then chifukwa chake nthawi zambiri timavala machimo kapena kuchita bwino kwa ma department ena. Ndipereka chitsanzo, mwina ndisapereke chitsanzo chimenechi, ndingopereka chitsanzo anyway, kuti ngati nkhani za anthu amati chifukwa chani anthu akumanga paliponse. Nkhani imene anthu poona amaona ngati kuti ndi city council inangopanga, ati city council mungogawa malo paliponse. Komano ndifuna ndikusindikizireni pano Malawi kuti ifeyo ngati city council tilibe malo amene tinganene kuti malo awawo ali m'manja mwathu. Malo ambiri, majority, ali m'manja mwa ma departments ena aboma, and chimenecho chimakhala ngati ndi chipsinjo chachikulu kuti ifeyo tipange control ma development komanso kuti tipange ntchito yathu mokwanira. Chinanso chomwe tinganene kuti mwina ku dziko la Malawi anthu amvesese pa nkhani yoti ma service akupanga bwanji ndi kugwirana pamodzi ma departments osiyanasiyana amene amagwira ntchito mu malo mwathu ngati mu city muno. Nthawi zambiri kumakhala kulekererana chifukwa chokuti ma policies athu mwina sakupereka ndithu danga lenileni kuti tingapangepo bwanji. Ndikupasani chitsanzo ngati mmene amapangira anzathu ku South Africa komanso maiko ena otukuka. Ma services onse, essential services, amakhala m'manja mwa city council. Pali cholinga chomwe ma services amene amakhalira ku city council. Cholinga chachikulu ndikuti pakhale munthu wina wake amene azikhala responsible and answerable to ma issues onse, komanso enforcement yena ipangidwe. Komanso mwina message yomwe tingapemphe ku dziko ndoti ma services athu, tikamati ma service, they are capital in nature. Capital in nature tikunena kuti imafunika ka investment yayikulu ndithu kuti tikhale ndi zipangizo zonse zokwanira kuti tipange. Komano ngati city council timalephera kupeza ndalama zoti tikhoza kumagula. Zipangizo zonse zofunikira kupanga entire waste management facility, it is a huge capital investment which requires at least probably even the government support. We are still lobbying from the government kuti mwina itithandizeko ma critical areas, kuti itithandizeko kuti mwina ngati kugula zipangizo za zofunikira ngati kupa nkhani ya zinyalala, boma lita tikithandizako kutigulira ndi kumatigayira m'ma city mu poyambira, kuti kwinako then tipitirize tokha. Ndi message yomwe ndinganene. Komanso tiperekanso message kuti as Mzuzu City, ma residents athu ndili nawo chikhulupiriro kuti ndi anthu omvesa. Mmene tayambira kupanga nawo engage, ambiri akuonesa kuti ndithu message ayilandira ndipo ali ndi kufuna kuti agwire nafe ntchito. Komanso ma stakeholders onse amene timagwira nawo ntchito mu city muno aonesanso chidwi ndithu kuti akufuna kuti mzindawo ubwerere pa mchimake mwake ngati green and green city Malawi muno. Munali ndi uthenga wambiri, eh? Munali ndi zambiri kukhosi. Zilipo zambiri. Chabwino, pameneponso ndi pamtsiriziro pa programu yathu ya Times Exclusive, ndipo tithokoze ma sponsors athu, Rainbow Paints, chifukwa chotipasira programu imeneyi. Komanso tithokoze anyamata amene amaongolera zonse kuti zioneke mmene zikuonekeramo komanso kumveka mmene zikumvekeramo, David Maseya komanso Bernard Muhone. Dzina langa ndi Wonder Msisia. Pitirani kuonera mapulogalamu otsatira pompano pa Times TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio. Goodbye.